Ukhamataw aka willjta alwana Identidades khitipxtansa wakichäwimpi mayampi kut'anitarakiki Bolivia TV uñtaniri munata marka markachirinaka. Aka alwanaxa departamento de Oruro, municipio de Turco markakamawa purirakiñäni. Kunatixa 2022 maranxa Bolivia marka irpiri tata Luis Arce Catacora jupaxa aka Turco markana planta de industrialización de camélidos luräwi utjañapatakiwa qallantawayarakiñäni. Uka tuqinxa jichhakamaxa askirjamawa aka planta lurañataki sarantataski, lurataski sasinawa saraki. Uka tuqitwa aka alwanxa kullaka Reina Muñoz, jupaxa aka corresponsal aka Sistema de Radio de los Pueblos Originarios tuqina yatiyirimpi, ukhamaraki jilata kunatixa Santos Mollo Terán, jupaxa vicepresidente del Consejo del Gobierno Autónomo Municipal de Turco tuqina irptirirakiwa. Jupanakampiw uka tuqita aruskipt'awayañäni, ukhamax arunt'asiñäni, kullaka Reina, kamisaki, Bolivia TV uñtanirinakampi arunt'asiñäni. Waliki, waliki, yuspagara jilata Edwin, sutixaxa Reina Laura Muñoz Choque, nayaxa Turco markatatwa, jichhüruxa mä aski alwakipanaya, taqi programas Identidades jupanakaru ijch'ukiri, nayaxa uñast'iyapxäma aka industria de camélidos uksa tuqita. Akana jikxatastana jilatampi concejal Santos Mollo Terán, jupampiwa parlapxañäni aka industria de camélidos lurasini aka Turco markana. Jallallakipxaraya jilata Santos, walikpuni nanakampi aruskipt'añataki purt'antaxa. Kamisaki, arunt'asiñäni. Waliki, hermano Edwin, ukhamaraki mä suma jumanta apayansma aksa Turco markata, ukhamaraki suma aru churama a tu programa Identidad uksa tuqita. Bueno, waliki, nan sutixaxa Santos Mollo Terán, concejal del municipio de Turco, vicepresidente del Concejo Municipal. Waliki jilata. Jallallakipxaraya, walikpuni aka wakichäwirus purt'antax sasinawa jawillt'atarakïta. Jilata Santos, aka planta industrializadora de camélidos lurañatakixa, kunjamakisa amtanakar phuqhäwix utjaski, qawqha qullqisa irtasiwayäni uka tuqita, yatiyawayañäni marka markachirinakaru. Waliki jilata, chiqpachanxa Turco markaxa es capital de camélidos a nivel nacional, declarado mediante ley, sañäni, 3157 el año 2025. No, uka chiqpachansti, Turco markasti jikxatasirakiwa khaysa khina tuqina, ¿no? Khina tuqina Oruro jach'a markata, sañäniwa, 154 tupu kilómetros, ¿no? 154 kilómetros, uksanwa jikxatasi Turco markata. Walikiwa jilata, kunapachatixa mimaraxa, 20 ur saraqxipanaka diciembre phaxsitxa, puriwayiwa jilata, nuestro irpiri, p'iqinchiri, presidente Luis Arce Catacora, ukhamaraki ministro de Desarrollo, ukhamaraki gobernador, Oruro markata uka purintarakiwa mä suma inaqt'asiñäni mä kunatixa sataki planta de industrial de camélidos. No, jilata, anchhit horasanxa jumaruxa qhanañcht'akirismaxa, taqpachaniru, ¿no? Planta de industrial de camélido, kimsa componente, tiene tres componentes, ¿no? Kawkintixa, maynixa sataki, planta de industrial de cuero, ¿no? Kunanakasa lip'ichinakat luratani, mayasti satarakiwa planta industrial de cárnicos derivados. Kunanakasa aychata, qawra aychata, allpach aychata luratani, ¿no? Ukatsti maynixa utjarakiwa planta industrial de producción de harina de hueso y de sangre. Kamichatanisa ch'akhanakaxa, wilanakaxa, ¿no? Jilata, anchit qhanañcht'irismawa sapa maynixa kunanakasa lurasinis, cada uno de los componentes, qué es lo que se va a hacer, ¿no? Hermano, planta industrial de cuero, chiqpachanpi nayrapachaxa lip'ichinakaxa, jiwasanaka katurkuna kawrkharipta, ukat lip'ichinakxa mercadorukipï nanaka apxapta, ukat qhawqhas jiwasanaka nanaka alasipxituxa, ¿no? 2000lla, 2 bolivianos, sañan, ¿no? Ukhamaki cuesta, ¿no? Aka tiempo de pandemia, ñanqha usnukasanax ukapachanxa, lip'ichix jani cuestxit, ¿no? Ni waxt'atas munxapit, ¿no? Ukhamakiw nanakax aka Turku markan sarnaqt'asipta, ¿no? Entonces, jichhasti aka planta industrial de camélidos, lo que es el componente planta industrial de cuero, ya, lurataniwa chamarranak, ¿no? Zapatonanak, wal lip'ichit, ¿no? Ukat luratarakiniwa napas, sañan, ¿no? Qawra lip'ichit, ¿no? Janiw mä ukch'allas jaqtatayjanit, ¿no? Mä suma q'ayapiniw apnaqasipan kunatixa, uka qawra lip'ichinaka, allpach lip'ichinaka, ukanaka, ¿no? Janiw nayranakjam jaqnaqjapanti, janiw ukhamarak cuestarakinit 2000lla, waxt'atas jani munapiti, mercadon ukhamaw jilata, ancha llakisiñjamanu, ¿no? Mayasti sirisma jilata hermano Edwin, ¿no? Planta industrial de cárnicos derivados. Kunsa ukana lurasini, ukan lurasiniwa charqui, ¿no? Ahora, ukhamatsi lurasirkiniwa embutidos, chorizos, malteada, ¿no? Ukat lurasirkiniwa carnes, se va a exportar carnes de primera calidad, filos, ¿no? Carnes deshidratadas. Ukanakawa lurasini, ¿no? Aka pachansti utjipi aka Turkunu wali juk'a jaqinakawa asociación sañan, ¿no? Ukanakax lurasipi, charqui lurasipipi, pero janiwa wastantik purjapit, sino, ¿no? Manq'asiñtak, sino mercador Orurur apapi, mä iskatinanakar churapi, ukhamakiw jaqi akan aksana trabajt'asipi. No, hermano, uksatsi mayni componente sañan ukasti, sarakiñaniwa planta industrial de producción de harina de hueso, harina de sangre, ¿no? Nayra pachansti, jichhapachkamawa, ¿no? Jilata taqpachaniru sapxarismaxa, charqui lurapipi, aka Turkuman lurapxiwa. Ch'akhanaksti kamichatan, allintapxi, jani ch'akhanak jani cuesta, ¿no? Ukat jichhasti, uka planta industrial de camélido ukansti, mä fabriquiri utjanipi, harina de trigo, harina de hueso, sañan, ¿no? Ukat sarakiñani harina de sangre, ¿no? Jani ch'akhaxcha jaqnaqañaxani, sino este qullqi cuestan. Wilas ukhamakirak, ¿no? Wila wararpa ukhamakin jaya tiempo. Jichhasti, jani ukhamaxanit, sino este qullqikiraki cuestani, ¿no? Ukanakaxa nanakatakixa, hermano Edwin, ancha kusisxañaw nanakatakixa, ukhamaw, ¿no? Ukhamawa, jilata Santos, ukhamatawa, municipio de Turco markatpacha aruskipt'asktan marka markachiraka aka markanwa planta industrializadora de camélidos lurawix utjawayani, aka lurawi utjañapatakixa Bolivia marka irptiri tata Luis Arce Catacora jupawa 2022 maranxa qallantawiraki. Kullaka Reina, jilata Santos juparu kuna jiskt'äwicha utjaraki. Aka, a ver, jilata Santos, aka industrialización de camélidos, qhawqha urunsa tukuyasini. A ver, masür waruriki sar, ¿no? Kawkintixa luraski, ¿no? Aproximadamente lurasiwa dentro de unos 4 kilómetros cuadrados, ¿no? Ukhamaru jach'awa, jani jisk'akiti, ¿no? Entonces, jupanakaxa, nanakasti como consejo yatipxaraktwa, lurasipxaniwa dentro de unos 540 urun, ¿no? 540 días calendarios. Ukhamanwa lurasiwa. Ukhamati sarakirismawa, anchhita urasanxa lurasiwa infraestructura, ¿no? Ya está en un por ciento de 30%. Ukhamaw lurasxi ya está. Entonces, wali kusisiñawa nanakatakixa, Turku markanxa, ukhamaraki sirismawa hermano Edwin, hermana Reina, lo que se está invirtiéndose es 73.4 millones de bolivianos, ¿no? Wali jach'a ancha qullqiwa, ¿no? Entonces, wali kusisiñawa nanakatakixa, Turku markana qamirinakataki. Jallallakipxaraya, wali wakiskiriwa uka tuqinakata yatxataña munata marka markachirinaka, ukhamatawa yatiyawirakistu aka alwara. Municipio de Turco markanxa, aka planta industrializadora de camélidos lurañatakixa, niya 73,4 millones de bolivianos qullqiwa irtasiwayani, uka tuqinxa sawirakinawa nayrïr irptirixa niya kimsa maranwa tukuyasiwayani sasina, jichhakamaxa askirjamawa lurawinakampi sarantataski sasinsa jilata Santos Mollo jupaxa yatiyawirakistuwa. Tukuyxañataki jilata Santos, ukhamaraki kullaka Reina, aka qawqha markachirinakasa aka planta industrializadora tuqixa khuyapayasipxani. Tukuyxañataki jilata. Waliki, hermano Edwin, chiqpachampi es el único en el departamento y a nivel nacional, ¿no? Taqpachaniwa La Paz, departamento La Paz, Oruro, khititixa qawra uywirinakaxa apanipxani akaru, ¿no? Aychas jilxatxarakiniwa, janiw jichhakamapixa, aychaxa 20 bolivianos, urqullanaka ukhamaji, ¿no? Janipi waka aychajamakitix, waka aychaxa, su precio es un estático, 35 bolivianos y 35 bolivianos. No sube ni baja, puede subir, ¿no? Jilxatarakispapi. Mientras qawra aycha janiw ukhamakiti, hermano, kunapachatixa khariña tiempoxa iba hasta 20 bolivianos, mucho hasta 22 bolivianos urqullanaka, ¿no? Qawra urqunaka, aycha urqunaka, ukhama cuesta. ¿Cómo? ¿No? Entonces, nanakaxa ancha kusista jikxatasipta aka, agradecimiento a nuestro honorable alcalde Jonás Mollo, de la misma manera al cuerpo de consejo, a nuestro hermano presidente, ¿no? Arce Catacora, a nuestro gobernador de la misma manera. Agradecemos por el apoyo. Wali chuymampiwa, jupanakaru arunta. Jallallakipxaraya jilata Santos, ukhamatawa municipio de Turco markatpacha aka alwana aruskipt'awaytan kullaka Reina Muñoz, juparus jawillt'arakiñäni, jupaxa Sistema de Radio de los Pueblos Originarios de Bolivia tuqina yatirakiwa. Ukhamatwa aka planta industrializadora de camélidos tuqita aka alwanxa yatxatawiraktan, aka tuqiwa askirjama kawkiri markachirinakatixa qarwa uywapki, jupanakar yanapawa utjani sasinawa sawiraki, ukhamaraki qarwa khariwit sañäni, uka tuqitxa kunaymani yänaka lurawi utjawayani sasinsa jupaxa yatiyawirakstuwa. Ukhamatakiw askirjama reactivación económica, qullqi tuqi sartawixa ch'amanchasini sasinsa aka alwanxa jupanakampi aruskipt'awaytarakiwa. Ukhamaranakampi aka wakichäwi tukuyawayañäni, nanakampixa yaqha urukamaya, jikisiñkama. Jikisiñkama, yuspagara.